A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo orqc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, yaac tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih diev duqv jiex mingh, haih mbenc duqv sung nyei jiex mingh. Bun Ziouv nyei en nziex jienv meih mbuo yietc zungv, bun Ziouv nyei hnamv weih gorx meih mbuo nyei hmuangv doic. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo zuqc ginv mangc longx nyei dorngx weic bun mbuo haih a'hneiv fai njien-youh. Weic zuqc mbuo nyei maengc se maaih ziex nyungc bun mbuo buangh. Hnangv naaic mbuo gauh zuqc ginv mangc. Se gorngv mbuo ginv dongh wuov mv benx nyei bung ndau, naaiv haih hoic zuqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo ginv mangc longx nyei bung ndau, mbuo haiz maengc za'gengh maaih mueiz orqc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Hnangv naaic ih zanc mbuo gorngv taux deix ndau wuov mbuo bueix njormh nyei jauv. Mbuo mv hiuv gorngv bueix njormh naaic, mbuo hnangv haaix nor hnamv. Nziex mbuo daaih hnamv hmuangx aqv, taux ziouc bueix daaih bueix. Gengh zien naaic bueix njormh naaic ninh gengh tengx duqv mbuo camv nyei, zuqc bueix gaux. Mv zeiz mienh gorngv bueix mv baac daaih mv njormh nor ninh mv tengx orqc. Bueix liuz oix zuqc njormh. Se gorngv bueix njormh longx, bueix njormh yaauc, bueix duqv ndo, njormh duqv kuv nyei mienh, mv nyungc mienh naaic ninh mbuo gorngv ziangh duqv sung, yaac nzueic, mbuo nyei ndopv yaac njang, mbuo nyei ga'qiex yaac longx orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih bueix duqv njormh. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv bun hnamv ninh nyei mienh bueix duqv njormh. Naaiv se benx yietc nyungc Ziouv nyei en orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem mbuo wuom-minc. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zueih cuotv koiv nyei domh mbiaangc. Tin-Hungh aengx zueih cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo. Ziangh maengc nyei biouv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zueih cuotv koiv nyei domh mbiaangc. Tin-Hungh aengx zueih cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo. Ziangh maengc nyei biouv maiv dungx mingh seix. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc ginv mangc longx nyei dorngx weic bun mbuo haih a'hneiv fai njien-youh. Hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mangc haaix nyungc yaac zeiz yiem mbuo mangc gorngv ninh benx haaix nyungc. Meih mangc gorngv ninh mv benx, ninh daaih mv benx aqv. Se gorngv meih mangc gorngv ninh longx nyei, ninh za'gengh longx aqv. Mbuo ginv mangc longx nyei dorngx. Baengh orn se mv zeiz gorngv mbuo la'guaih haih fai la'guaih haiz hnangv nor. Baengh orn mv zeiz gorngv yiem la'guaih hnangv norqc nor, fai hnangv ganh nyungc ga'naaiv, haih ndaix nyei ga'naaiv la'guaih daaih lorz mbuo. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv, mbuo ganh oix zuqc lorz, mbuo ganh oix zuqc ginv, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv yie oix maaih. Hnangv naaic nor, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo ziouc oix zuqc ginv mangc longx nyei bung ndau weic bun mbuo haiz hnyouv njien-youh. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo mangc gorngv waac nyei ga'naaiv, ninh maaih mborqv jaax nzaeng jaax, naaiv meih mangc liuz meih haiz hnyouv kuh yiem nyei fai? Maaih deix mbuo buatc ndau waac, domh mienh mborqv fu'jueiv, fu'jueiv ndongc wuov faix hopv jienv mbaix tin mbaix deic nyei. Hnangv nor naaiv mbuo mangc liuz mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei fai? Mbuo zuqc ginv mangc weic zuqc ninh maaih longx yaac maaih ciouv nyei. Mbuo ginv mangc longx nyei zoux bun mbuo hnyouv njien-youh yaac zoux bun mbuo maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mbuo ginv duqv horpc nor, mbuo ziouc haih maaih ziex nyungc dongh waac benx siang-hoc hiuv nyei jauv, bun mbuo haiz, o, norm dorngx hnangv nor zoux, mv daaih hnangv nor zoux naaic yaauc haic niaa, yie mv baac oix hnangv nor zoux. Mbuo mangc haaix nyungc camv, mbuo ziouc oix wuov nyungc camv. Hnangv naaic meih mbuo zuqc ginv mangc longx nyei jauv oc. Mv gunv mbuo mangc mienh, mangc sic, mangc dongh waac mienh camv gorngv mv benx, mv baac meih mangc longx, ninh daaih maaih dorngx longx nyei. Mbuo yaac zuqc ginv ndau waac maaih kuv doic. A'nziaauc doic se benx mbuo nyei yietc nyungc qaqv, benx mbuo nyei qaqv gorn, benx mbuo sin zaangc nyei qaqv, benx mbuo nyei hnyouv nyei qaqv. Weic zuqc mbuo kouv nyei ziangh hoc mv maaih dorngx caangh laangh, oix mingh nziaauc yaac mv hiuv duqv mingh lorz haaix dauh. Se gorngv mbuo maaih dauh doic, bun mbuo haaix jangx maaih dorngx duqv hitv kuonx. Mbuo oix mingh nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv mingh haaix. A'nziaauc doic ziouc bun mbuo haiz oix kuh jatv, ziouc bun mbuo haiz gorngv waac maaih mueix, ziouc bun mbuo haiz maaih mienh muangx mbuo, yaac maaih mienh gorngv waac bun mbuo muangx. A'nziaauc doic ziouc bun mbuo haiz mv ndoqc jiex ndaangc. A'nziaauc doic caux mbuo nziaauc naaic mv maaih haaix dauh gorngv doqc haaix dauh, ziouc bun mbuo haiz mbuo ganh jaaix. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hnamv mbuo, maaih mienh a'hneiv mbuo. Naaiv se mbuo benx baamh mienh qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo mv maaih la'gorngv cuotv duqv laanh mienh mv maaih a'nziaauc doic, mv baac yiem gorngv meih ginv haaix nyungc doic, meih caux haaix nyungc mienh, jangx Jauv Ging-Sou gorngv oix zuqc ginv kuv doic, liuz mbuo ziouc benx kuv mienh. Se gorngv mbuo caux orqv mienh lauh deix, mbuo zuqc buangh kouv, mbuo ganh yaac haih caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, lomh nzoih nyanc duqv sopv nyei mienh haih juangc jienv yietc nzopv yiem. Lomh nzoih nyanc duqv sui nyei mienh haih juangc jienv yietc ndui yiem. Hnangv naaic mbuo nyei a'nziaauc doic naaic, ninh caux mbuo mv hnangv nzengc, mv baac maaih nyungc baav caux mbuo se fih hnangv nyei. Mbuo oix nyei jauv, nyanc nyei ga'naaiv, fai mbuo yiem laamz nyei maengc, zorng-zuqv nyei jauv, gorngv waac nyei jauv, caux ninh benx haaix nyungc mienh, ninh hnamv nyei jauv benx zuqc haaix nyungc, caux mbuo leih mv go. Fai maaih deix mv fih hnangv, mbuo hnamv mv taux nyei, ninh hnamv duqv taux, mbuo yaac buatc naaic longx nyei, mbuo yaac a'hneiv nyei, buatc horpc nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo ginv a'nziaauc doic, mv mbu'ziex dauh, mv baac da'faanh mbuo maaih kuv doic, naaiv za'gengh tengx duqv mbuo camv. Mbuo maaih haaix nyungc oix gorngv, ninh yaac muangx mbuo. Aav dangh ninh maaih haaix nyungc oix gorngv, mbuo yaac oix zuqc a'hneiv nyei muangx ninh. Naaiv se benx kuv doic orqc. Se gorngv mbuo oix maaih baengh orn, mbuo zuqc maaih hnyouv ceix mienh. Weic zuqc nzorng mienh nyei hnyouv, youx mienh nyei hnyouv naaic mv zeiz ceix mienh, ninh benx hoic mienh nyei jauv. Nzunc baav mbuo buangh nyei sic se maiv haih ei mbuo oix wuov, mbuo haiz mv yuonh, mbuo haiz mv baengh fim. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv naaic wuonv nyei, yietc zungv naaiv haih zoux bun mbuo benx yietc dauh kuv mienh. Mv baac se gorngv mbuo kungx siou jienv im nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc qiex jiez jienv, mbuo kungx jangx jienv gorngv oix jaauv siouh fai oix jaauv win, naaiv se benx hoic jienv ganh. Se gorngv hoic ganh lauh deix, mbuo nyei hnyouv ziang naaic yiem kuv sic wuov bung ndau daic mi'aqv. Mbuo zuqc mv dungx la'kuqv gorngv dongh mbuo laengz guangc bun mienh, guangc mienh nyei dorngc, mv jangx mienh gorngv bun mbuo ndongc haaix mun. Gorngv mv jangx naaic mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv nzengc fai mbuo jangx mv duqv lorqc. Mbuo jangx duqv nzengc. Joux-joux waac ninh nyei qiex hnangv haaix nor cuotv, ninh nyei hmien-fangx hnangv haaix nor zoux bun mbuo, ninh nyei buoz hnangv haaix nor uv, hnangv haaix nor nuqv, mbuo jangx duqv nzengc. Mv baac gorngv mbuo guangc fai la'kuqv naaic se bun cing gorngv, yie jangx duqv nyei, mv baac yie mv dorh daaih nouz aqv, yie mv dorh daaih nipc win aqv. Guangc bun ninh mi'aqv, se hnangv jangx mbuo la'kuqv mi'aqv gorngv ninh zoux bun mbuo ndongc haaix mun. Mv gunv ninh zoux bun yie ndongc haaix mun, mv baac yie mv bun ninh mun nor, yie oix zuqc guangc. Guangc bun mienh se dorngx bungx mbuo ganh, mbuo ganh duqv bungx nqoi daaih. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo mv maaih baengh orn, mbuo kungx ginv mangc ciouv nyei bung ndau. Maaih deix dauh mienh naaic, yietc gauh caux mbuo longx nyei, mv baac maaih nzunc ninh gorngv waac bun mbuo mun nyei. Guangc duqv nyei fai? Se gorngv mbuo mv haih guangc bun mienh, se dorngx mbuo ganh zorqv mv deix im nyei ga'naaiv ndui jienv mbuo ganh nyei gu'nyuoz hnyouv nyei weic fai ninh nyei dorngx. Se gorngv mbuo siou mv deix la'fapv camv deix, ga'naaiv haih huv, haih butv gaeng, liuz aeqv, haih zueiz, zueiz congx mbuo ganh yaac congx mienh. Da'faanh zueiz nyei qiex yiem mbuo cuotv daaih, mbuo mingh taux haaix yaac congx zuqc mienh, weic zuqc maaih ga'naaiv daic yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih ga'naaiv im, maaih ga'naaiv laengc. Mbuo mv dungx bun mienh hoic zuqc mbuo nyei maengc. Mienh zoux hnyouv bun yie, da'faanh yie mv funx gorngv naaic zoux bun yie, ziouc mv haih hoic zuqc yie. Mv baac mbuo mienh aqc duqv zoux nyei orqc, weic zuqc mbuo haiz mun aqc duqv la'kuqv, mbuo zuqc longc qaqv nyei jangx jienv. Da'hnangv mbuo gorngv nor, loz-hnoi nyei mienh fai mbuo mangc Janx-Kaeqv zoux nyei gouv, ninh mbuo kungx njaaux mbuo oix zuqc jangx jienv oc. 10 hnyangx jiex mingh yaac mv dungx la'kuqv. Oix zuqc jaauv win, oix zuqc lorz buatc mbuo nyei win-wangv, oix zuqc tengx aa die jaauv dangh. Mienh hnangv haaix zoux bun meih, meih oix zuqc hnangv wuov nor jaauv dangh mienh, njaaux dangh mienh. Mienh zoux nyei nyungc-nyungc meih oix zuqc jangx jienv oc. Mbuo hnangv nor muangx, hnangv nor mangc douc. Naaiv se mv zeiz yiem njang wuov dauh Ziouv daaih, ninh se yiem hmuangx wuov dauh daaih, bun mbuo nipc jienv win, bun mbuo qiex jiez jienv, bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic haaix jangx benx wuov mbuo qiex jiez wuov dauh mienh nyei nouh. Mienh hiuv haaix nyungc mv baac mbuo ganh haaix zanc yaac haiz kouv jienv. Mienh njien-youh gauh cuotv ndortv laangz mingh gorngv waac haa haav nyei. Mbuo yiem biauv longc qaqv nyei hoic mbuo ganh. Mbuo zuqc bungx nqoi, se guangc bun mienh aqv. Mbuo guangc nyei mienh, maaih deix se mbuo juangc laangz mienh, maaih deix mbuo ganh nyei muoz-doic, maaih deix mbuo ganh nyei cien-ceqv, maaih deix se benx mbuo ganh i hmuangv, fai maaih deix mbuo ganh nyei dorn-diex doic, sieqv-maac doic, fai sieqv-diex, dorn-maac, mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Maaih dorngx ninh mbuo zoux bun mbuo haiz mun nyei, siem nyei, mbuo haiz kouv nyei, haaix jangx ninh mbuo mv taaih mbuo nor. Mv baac da'faanh meih zorqv daaih an jienv hnyouv, naaic se zorqv ga'naaiv-laengc an mbuo nyei hnyouv. Naaiv benx gamh nziex nyei sic. Lauh deix deix ga'naaiv-laengc ninh laengc zuqc mbuo, ninh mv mingh laengc zuqc ganh dauh mienh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv nyiemc ei Ziouv nyei waac orqc. Ei mbuo ganh nyei ga'qiex nor, ziex nzunc mbuo haiz mv haih la'kuqv. Maaih deix mbuo faix nyei ziangh hoc buangh zuqc domh mienh zoux doqc. Mv zeiz mbuo nyei diex maac zoux, mv baac juangc laangz mienh. Dauh baav mienh naaic ninh mangc mv jiex fu'jueiv, buatc fu'jueiv faix fai, jieqv fai, miuc fai, fai dauh baav fu'jueiv mv maaih diex, dauh baav fu'jueiv maac ndortv nziouv, dauh baav fu'jueiv domh mienh ga'naanh, dauh baav fu'jueiv ong-gux dorh. Zoux bun mienh mangc mv faaux mueic ndeic nor, maaih deix ninh mbuo haih gorngv waac haeqv, ninh mbuo haih ndopv ndau haeqv, haih mbai buoz haeqv. Ninh mbuo yietv buatc nor, ninh mbuo haeqv meih hnangv haeqv jiex dorn nor, fai ninh mbuo njunh haeqv meih. Mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo jangx duqv, hlo daaih mbuo yaac mv la'kuqv deix sic. Mv baac meih guangc mi'aqv fai? Se gorngv meih mv guangc, haaix dauh haih tengx meih zorc? Mbuo oix zuqc guangc oc. Hnangv mbuo nyei buoz-zaux haaix ndau mbu'ndorpc fai, nzuqc gaatv zuqc fai, mbuo mingh lorz ndie-sai nor, ndie-sai longc ndie tengx mbuo sortv ga'nyiec wuov deix yietc zungv dongh wuov ninh gunv nongc nyei ga'naaiv, dongh ninh haih nyiex baengc nyei ga'naaiv. Ndongc haaix nyei mun yaac gengh ngaatc jienv nyaah zuqc bun ninh mbuo sortv deix ga'naaiv zorqv guangc nzengc mingh. Se gorngv meih mv zorqv guangc, norm hoc meih mv laengz diev mun, meih liouh jienv norm naanx, meih ganh yiem biauv manc-manc gaeqv ndie-miev an, nomv ndie-normh lorz haaix hietv, fai la'guaih zorqv ndie-biouv daaih gaatv gaatv puon puon hietv jienv. Ga'naaiv ninh mv haih longx, ninh mv zeiz zoux yietc nzunc mun, mv baac ninh zanc-zanc mun jienv. Kuatv yaac kuatv mv duqv, nzaaux sin yaac aqc duqv simv. Ndorn liuz aav dangh ninh butv-uiv daaih aengx gauh kouv, aav dangh ninh omx, dangh ninh gunv nongc. Mv nzunc nor, meih lorz ga'naaiv buang jienv, zorqv ndie daaih ganh hietv jienv. Mv baac ninh nyei naanx naaic ninh gunv zoux gunv jangv, gunv zoux gunv hlo, yaac gunv zoux gunv huv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo laengz bun ndie-sai tengx mbuo zoux, ninh mun yietc nzunc liuz nqa'haav manc-manc manc-manc longx, manc-manc nqaai, nqaai jienv mingh. Liuz nzunc aeqv, longx nzengc mi'aqv. Mv norm naanx corc yiem nyei, mv baac yie kuatv zuqc ninh, ninh yaac mv mun aqv. Ninh da'hnangv ga'hlen fai ganh norm dorngx nyei ndopv nor, benx ndopv gox mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv yaac hnangv nor. Mbuo ganh oix zuqc ginv, meih oix zanc-zanc mun jienv yiem, fai laengz guangc bun mienh. Guangc nyei ziangh hoc haaix jangx mbuo ganh nyiemc suei, haaix jangx mbuo naaic beic sic taux ndiev, haaix jangx mbuo naaic benx yietc dauh ga'naaiv-hngongx, mienh zoux bun mbuo ndongc haaix, yaac haaix jangx mbuo naaic gaatv jangx ndiev maiv nziaamv nyei mienh. Mbuo haiz mbuo ganh Hnangv nor zoux naaic haaix jangx ninh mv zeiz mienh guai mienh zoux nyei sic, mv baac naaiv benx Ging-Sou njaaux nyei jauv, guangc nqoi mienh zoux bun mbuo nyei, weic zorc mbuo ganh nyei hnyouv longx, yaac bungx nqoi mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv guangc naaic, mbuo hnyouv jangx jienv norm dorngx naaic, zoux haaix nyungc yaac baac kuatv mv duqv. Mienh yietv gorngv taux mv kang sic, meih ziouc liemh zeih jiex jiex, liemh zeih ziouc jangx taux jiex daaih nyei sic aqv. Naaiv se mbuo mienh mbienc zoux yaac hec duqv zoux haic nyei. Mbuo yaac oix zuqc ginv, oix zuqc mangc guangc mienh nyei dorngc liuz aeqv, bun mbuo ganh duqv zingh nyeic, bun mbuo ganh njien-youh nyei yiem. Naaiv se benx yietc nyungc mbuo ganh bun zingh nyeic mbuo ganh. Mbuo mv haih bun ganh dauh bun mbuo. Mbuo mv haih heuc ganh dauh tengx mbuo. Guangc mienh nyei zuiz, guangc mienh nyei dorngc naaic se dorngx mbuo ganh bun domh zingh nyeic mbuo ganh. Naaiv se longx haic nyei. Se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei win-wangv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nzorng lauh deix, se dorngx mbuo zoux yietc norm qongx daaih wuonx jienv mbuo ganh, mv haih mingh haaix, mv haih zoux haaix nyungc. Haaix zanc jangx taux haiz hnyouv mun, haaix zanc jangx taux wuom-mueic cuotv, haaix zanc jangx taux haiz mbuo ganh zaanc, kungx haiz qiex jiez jienv yiem, yaac yietc nyungc ziex nyungc nyei za'gengh haiz gapv zunv nzengc yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo za'gengh kouv haic nyei. Hnangv naaic mbuo oix maaih baengh orn nyei mienh, mbuo zuqc goux longx mbuo ganh. Mv gunv mbuo nyei ziux nzunc mbuo gorngv mbuo maaih gong-daqv, mbuo maaih yiemh zeqv, mienh mv maaih gong mv maaih daqv, mv baac mbuo ganh yaac yietc dauh nyei oc. Hnangv naaic nyungc-nyungc haih waaic jienv mingh. Mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Yietc liuz yiem yaac ziepc zuoqv nyei hnyouv, fai maaih zingx nyei hnyouv, yaac maaih kuv sic, mv deix yietc zungv naaiv haih yietc liuz caux mbuo yiem. Faix-fiuv sic mbuo haaix jangx mangc mv buatc nor, fai mbuo mangc piex, mbuo laengz zingh yaac a'hneiv dongh mbuo maaih nyei. Mv gunv mbuo hnoi-hnoi duqv jiez sin daaih mingh zoux gong, naaiv za'gengh longx haic. Mbuo hnoi-hnoi maaih wuom nzengc nyei bun mbuo hopv, maaih hnaangx bun mbuo nyanc, maaih lai bun mbuo nyanc. Hnoi-hnoi maaih hnaangx-jorm bun mbuo nyanc, yaac maaih coux bun mbuo bueix duqv njormh. Naaiv se mbuo zanc-zanc maaih nyei ga'naaiv. Maaih gau, mbuo guenx liuz mbuo zanc mv jangx taux gorngv naaiv mv baac benx Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo hnoi-hnoi buatc mba'hnoi cuotv daaih, mbuo mv jangx taux gorngv naaiv Tin-Hungh nyei en yiem lungh ziux njiec baamh gen bun mouz laanh mienh duqv naaiv norm mba'hnoi ziux njang. Mba'hnoi ziux zoux bun mbuo kuh yiem, zoux bun ndau-beih nqaai, zoux bun lui-houx nqaai, zoux bun mbuo nyei mbiauh nqaai, zoux bun mbuo nyei suangx nqaai. Nyutc pui zoux bun mbuo nyei biouv ndaang, zoux bun mbuo nyei biangh nzueic. Maaih mbiungc njiec daaih yungz ndau-beih, yungz gaeng-zuangx, yungz mbuo nyei biouv, mbuo nyei kaa^fai, mbuo nyei ga'maeqc, mbuo nyei mbiauh, mbuo nyei dopc, mbuo zuangx nyei haaix ziuh lo haaix nyungc-nyungc qiemx zuqc nyutc, qiemx zuqc mbiungc. Mbuo yaac buatc nziaaux zanc-zanc buonc. Mbuo maaih qiex tauv, maaih nziaaux bun mbuo tauv qiex. Mbuo tauv gau mbuo mv jangx zuqc gorngv nziaaux yaac maaih Ziouv nyei. Mbuo mv jangx taux laengz zingh Ziouv. Mv baac mbuo jiez sin daaih mangc longx, mbuo buatc mba'hnoi cuotv mbuo a'hneiv laengz zingh Ziouv. Mbuo buatc maaih mbiungc yiem lungh njiec daaih, mbuo yaac buatc Ziouv nyei en. Mbuo buatc ndau-beih nyiemz, mbuo yaac a'hneiv laengz zingh Ziouv. Lungh horngx mingh jauv nqaai, kuh yangh mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Se gorngv mbuo ganh hnamv mangc gaax oc, yiem mba'hnoi mv cuotv nor mbuo hnangv haaix nor yiem aqv. Nzunc baav naaic lungh duih mbiungc lungh opv daaih, mba'hnoi cuotv nyei mv baac mbuo mv buatc, weic zuqc mouc torngv jienv. Mouc yietv hoz lungh jieqv naaic, mba'hnoi ninh yiem gu'nguaaic ziqc mouc gu'nguaaic yiem ndaamv-lungh njiec ga'ndiev mv douc aeqv, ziux mv taux ninh ziux jienv gu'nguaaic hnangv. Mbuo haiz lungh mapv maengh mapv hmuangx, mv buatc mba'hnoi naaic haiz tauv qiex mv cuotv orqc. Zoux haaix nyungc yaac haiz opv-opv nyei, haiz mv benx yiem, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo maaih nyei nyungc ga'naaiv dongh mbuo mv zuqc ndortv nyaanh maaiz naaic, mbuo zuqc laengz zingh dongh zeix naaiv deix ga'naaiv daaih wuov dauh Ziouv aqv. Mbuo longc ninh ga'naaiv mbuo baeqc baeqc longc mv baac mbuo mv hiuv, mbuo za'gengh se aengx maaih waac guaix ninh orqc. Mbuo ganh nyei sin zaangc, mbuo ganh nyei buoz-zaux, haih yangh jauv, haih zorqv ga'naaiv, haih jiez sin, haih zueiz, naaiv yaac Ziouv nyei en. Mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz, mbuo nyei mba'zorng haih hnomv duqv qiex ndaang fai mv ndaang, mbuo nyei nzuih baengx haih seix duqv cuotv mueiz haaix nyungc im, haaix nyungc gaam, sui fai mbiaatc. Mbuo haih seix duqv cuotv jorm fai namx. Naaiv benx Ziouv nyei en. Se gorngv yiem mbuo nyei buonc hngongx mingh mv haih dongz aqv. Meih mangc jienv ga'naaiv ndongc haaix zorqv yaac zorqv mv duqv, mangc jienv kuh nyopv dangh yaac mv haih dongz. Fai se gorngv mbuo nyei zaux liemh zeih mau mv maaih qaqv, horpc zuqc cau zaux mingh yangh jauv mbuo yaac mv haih mingh. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv naaic za'gengh jaaix. Mbuo hnangv nor mangc nor mbuo za'gengh haih maaih njien-youh, maaih orn-lorqc dongh Ziouv bun mbuo daaih. Kouv naanc ninh mv hoic mbuo. Ninh zoux bun mbuo nyei hnyouv henv. Hnyouv henv nyei mienh aah, buangh haaix nyungc sic ninh zungv haih borngz jienv jiex mingh. Kouv se mv zeiz hoic mbuo, mv baac ninh daaih se weic tengx bun mbuo haih hungx jienv mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv mingh. Mbuo maaih gu'nguaaz, maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo mv dungx qaqv hemx fai guaix ninh mbuo. Nqemh oix duqv sieqv yaac kungx duqv dorn, gorngv oix duqv dorn yaac kungx duqv sieqv. Nqemh mbuo nyei m'sieqv dorn mv haih yungz. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv nyei fai? Maaih dorn maaih sieqv naaic mv zeiz yiem m'sieqv dorn cuotv naaiv. Naaic yiem m'jangc dorn ganh nyei buonv naaiv. M'jangc dorn naaic ninh maaih nyei buonv, ninh maaih dorn camv fai sieqv camv naaic yiem m'jangc dorn cuotv, mv zeiz m'sieqv dorn. M'sieqv dorn ninh daaih kungx maaih ninh ganh nyei sieqv hnangv. Hnangv naaic mbuo mv haih guaix. Duqv dorn duqv sieqv naaiv Ziouv nyei en. Ziouv hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc dorh dorn fai dorh sieqv. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih, nyungc-nyungc maaih nzoih, mv waaic fangx, naaiv oix zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo gorngv nqemh ninh mbuo m'normh hoz, nqemh ninh mbuo hnangv naaiv hnangv wuov. Se gorngv meih duqv dauh daaih, ziangh daaih mv hnangv mienh nyei nor, maaih jieqv buonc mv nzoih, fai maaih jieqv zaux mv yiem, fai mba'zorng mv maaih, mv maaih m'normh, fai maaih maengx zingh mv duqv, mbuo hnangv daaih nor zoux. Hnangv naaic mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mv gunv mbuo buatc benx faix-fiuv sic, mv baac naaic benx Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo jangx jienv mbuo laengz zingh Ziouv. Hnoi-hnoi oix zuqc weic mbuo maaih nyei ga'naaiv laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, yaac bun mbuo za'gengh haih zieqv duqv Ziouv nyei en oc. Baengh orn nyei jiex hnoi mbuo buangh, mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.